Lectio Sancti Evangelii secundum Marcum. Gloria tibi, Domine. In illo tempore proficiscente Iesu de Iericho et discipulis eius et plurima multitudine, filius Timei Bartimeus caecus sedebat iuxta viam mendicans. Qui cum audisset quia Iesus Nazarenus est, coepit clamare et dicere: Fili David Iesu, miserere mei. Et comminabantur ei multi ut taceret, at ille multo magis clamabat: Fili David, miserere mei. Et stans Iesus dixit: Vocate illum. Et vocant caecum dicentes ei: Animequior esto, surge, vocat te. Qui proiecto vestimento suo exiliens venit ad Iesum. Et respondens ei Iesus dixit: Quid vis tibi faciam? Caecus autem dixit ei: Rabboni, ut videam. Et Iesus ait illi: Vade, fides tua te salvum fecit. Et confestim vidit, et sequebatur eum in via. Verbum Domini. Laus tibi, Christe.